Сунтаардааҕы анал коррекционнай оскуола литература сылын Пушкинскай баалтан саҕалаата. Суруйааччы айымньыларынан дьүһүйүүлэр, уруһуй күрэҕэ, ол кэмнээҕи үҥкүү түһүлгэтэ оҕолору ол кэмнээҕи эйгэҕэ киллэрдэ. Баал түгэннэриттэн Мария Кобельянова сырдатар. Сунтаардааҕы коррекционнай анал оскуолаҕа Үөһэ Бүлүүттэн, Ньурбаттан, Сунтаартан уопсайа 60 оҕо үөрэнэр. Анал үөрэх кыһата үөрэнээччилэр бары өттүнэн сайдалларыгар элбэҕи үлэлиир. Былырыын культура сылыгар анаан араас тэрээһиннэр ыытыллыбыт буоллахтарына, быйыл литература сылыгар былааннара эмиэ киэҥ. Быйыл буоллаана именно ааҕыыга улахан болҕомтобутун уурабыт. Онон буону биһиги хас биирдии оҕону үллэстэммит. Бары дьэ биһиги ааҕабыт, биһиги элбэҕи билэбит диэн улахан проегынан үлэлээн эрэбит. Онон буоллаанаттан биһиги оҕолорбут элбэҕи билиэхтэрэ диэн, онон үлэһиттэр онно бар активнай кыттыыны ылыахтара диэн, ким элбэх кинигэни ааҕарыгар онно биһиги эмиэ хонтуруоллубут, учуоттуубут, онон туйбут эримит түмүк таһаарыахтаахпыт. Литература сылын арыйар Пушкинскай баал тэрээһинигэр учууталлыын, үөрэнээччилиин падеграс үҥкүүттэн саҕалаан оҕолор арааска холоннулар. Ол курдук улуу нуучча поэтын Александр Пушкин историяларынан уруһуй күрэҕэ уонна инсценировка толкуйдаан туруордулар. Былыры маллаана урут культура сылыгар баллаана урут две звездыга кыттыбыты спордун өттүнэн дьарыктаммытым табы Пушкинскай балга быйыл бастыгым кыттан эрэбин. Онон наһаа долгуйабын. Коррекционнай оскуолаҕа суруналыыс быһыытынан хаһыс да сырыым. Ол кэллэҕим аайы коллектив олус түмсүүлээҕин, үөрэнээччилэрин кытта ситимнээхтик үлэлиирин бэлиэтиибин. Биир оннук сүрүн үлэлэрэ Долгун радио күммүт тэҥҥэ тыгыахтын диэн радио биэрии буолар. Ити передачаҕа айар дьоҕурдаах үлэһиттэрбит, үөрэнээччилэрбит айымньыларыгар аналлаах балаһа таһаарабыт. Уонна өссө ити оҕолорбутун эми интэриэһиргэтэммит нэдиэлэҕэ это ыйга иккитэ кустук диэн хаһыат тахсар. Литература сыла кэлэр кэнчээри ыччакка кинигэ оҕо доҕоро буоларын умнубаттарыгар өссө да иитиэ турдаҕа. Мария Кобельянова, Николай Петров, Саха телевидениетэ, Сунтаар.